Ni mambura maria maratabaniirio guku mucii munene wa Nairobi kuri mutumia wa mutongoria wa bururi Margaret Kenyatta aratugirwo na ngerenwa ya gutugirio hari wirutiri wake itanya-ini ria guteithiriria atumia kugia ciana na njira iria yagiriire undu umwe na kunyihia ikuu gatagati ka atumia na ciana rungu rwa tabarira ya Beyond Zero. I humbly accept the 2018 EY Eastern African Lifetime Achievement Award with profound gratitude. Akiamukira ngerenwa yo kuma kuri murugamiriri munene wa gikundi kia EY Gitahi Gachachi ni athingatite kuga gicunje kinene kia atumia ni kigunikite na tabarira ino na ciana nyingi riu ni irahota gukungwira miaka 5 kuma iciaro na kwiruta ugwati-ini wa mirimu iria icungagiriria ciana nyingi gukua iritukenge. I remain committed to making a contribution to promoting the well-being and health of all Kenyans, and I'm truly honored to accept this award. Thank you. Margaret Kenyatta ni ugite tabarira ino no iguthie na mbere na gukinyira andu othe bururi-ini hari kwamukira motungata ma urigitani rungu rwa tabarira ya Beyond Zero. Together we have impacted many vulnerable lives and in marginalized communities with access to quality and affordable health care through our mobile clinics and our medical safaris. Riri tirio rita ria mbere ria Margaret Kenyatta gutugwo na ngerenwa ta ino na kwa ihinda ria miaka 5 ni atugitwo na ngerenwa mwanya mwanya ari hamwe na gutamburwo ni urumwe wa kimabũrũri. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.